I ni symud wrth yr effrod ac yn symud ymlaen at y Bustach, a'r Bustach Du Cymreig sydd yn llenwi'r cylch tu ôl i fi. Ac Arfon Williams o Gwmtir Mynach, braf iawn i weld chi, ma'n y ffair eleni. Smaib, diolch yn fawr iawn. Siwt ffair i chi'n gael? Ar archod y gwir, oedden ni'n heffer yn yr dosbarth yr Heffrodeon bore yma, gathon ni ail efo honno, so oedden ni'n hapus iawn iawn. Yn cael ffair lwyddiannus y band. Lwyddiannus iawn. Ac am ddosbarth sydd gyda ni fan hyn, Arfon. Ie, Ond dos na Bustach cryf, Bustach gwych ma. Oes, ond y gysylltaeth yr rai sgafna di ein, wrth gwrs de. Ie, yn union, dyma'r bwysau A maen nhw'n edrych sgafna. yn wastad iawn, dren. Jason Wareham yw'r beirniad o Sussex, wrth gwrs yn ddifyr iawn yn beirniadu yma yr un flwyddyn, ac oedd Gavin Scott yn beirniadu 2013, ond yr heffrod oedd yn neud y flwyddyn honno. Wel, o'n i'n dall i yma hynny'n ddiddorol iawn, dren. Yn amlwg, felly nhw'r profiadol iawn. Ac o'ch chi'n sôn arfon i, maen nhw'n rhoi gwastad iawn yn dyn nhw. Ni'n edrych fan hyn arnyn nhw o'r tu ôl ac o'r ochr, a maen nhw'n lefel iawn yn dyn nhw. Ydyn maen nhw, chwarae teg, hynny di, maen nhw wedi rhannu'r dosbarth yn ddau, wrth gwrs, dren. A wedyn maen nhw wedi cael y rhai agosa at i bwysau, wrth gwrs, efo'i gilydd yn dren. Ond maen nhw'n dechrau dda fan hyn, dydyn darnau ôl da, chwarae teg. Cynrychiolaeth gryf iawn o geredigion, mae yna gynrychiolaeth gwych o Wynedd yma, Powys, o Gonwy, braf gweld felly Cymru Cymraeg yn dangos ein bryd cynenid ni yma yn y ffair. Yndi, mae, dyna sy'n bwysig ynddo, mae'n un braf iawn iawn i weld, ydy. Soniwch chydig bach am y fiches sydd gyda chi adre Terfon? Wel ie, biches, mae hi wedi cychwyn ers, wel, yn 1947, ydy gwir. Maen nhw'n byr ers hynny ac yn bedigri, ac wedyn fydd yn haid ac yn had. Wrth i wedyn ydyn ni'n trio cario'r gwaith ymlaen, lle de. Ydw'n iawn i weid bod poblogrwydd y gwartheg Du Cymreig hefyd mor boblogaidd ag eriod ac o bosib yn dod yn fwy poblogaidd erbyn hyn? Wel, dwi'n credu bod y gwartheg cynhenid yn gyffredinol yn dod yn ei hole. Ydyn, Mae'n bendant yn yr oes yma, mae'n le iddyn nhw. Ac mi gawson ni arwerthiant gwartheg Du yn Dogellau dim awr, wsos dim awr dwytha. A mi gawson ni dred arbennig o dda, dweud y gwir. Mi oedd ni'n sel llwyddiannus iawn, dweud y gwir. Sydd yn newyddion da i'r bryd i'r dyfodol, so ni'n tybio. I ni'n gweld y beirniad Jason Wareham yn cerdded o gwmpas unwaith eto yn pwyso mesur. Fi oedd Gavin Scott yn go slic wrthi gyda'r heffrod bore ma'n dod. Unwaith oedd e'n neud i benderfyniad, oedd e'n stico ati, oedd na'm newid yna goedd. Oedd e'n gwybod beth oedd eisiau yn dweud. Oedd e'n gwybod yn union beth oedd eisiau. A mae rhoi rhyw sicrwydd i arddangoswr. Ydy, ma hynny, chi'n iawn arfer. Dda ma'n sicrwydd yn y ffordd o'n beniadu o gwybod, a mae hynny'n braf iawn i weld. Oedd e'n apus i feddwl, a wedyn, na hi. Ie, hollol. Dyna hi. Hebos. Felly mae'n gofyn i nhw i gerdded o gwmpas nawr, o gwmpas y cylch ma, wrth i ni weld yr Bustach cynta yn mynd o'n blaenau ni fan hyn nawr. O tywyn mae hwnna, dod o gen... Teulu Jones, William Jones. Ie, chi, ie. Gwernol Captain Morgan, yn hwnna. Ie, tad. Ac ni'n gweld wedyn y Bustach o Bowys, Edward Jones a Radnor Hills, Christopher. Radnor Hills, ie, bobl y dŵr. Bobl y dŵr i nhw. Ie, chwarae teg, mae'n braf, mae'n prynu lot o wartheg yn ddiweddar. A mae'n braf gweld nhw yn magu ohonyn nhw. Ond wrth gwrs Arfon, mae yna ddŵr arall i gael. Wrth gwrs, oes, oce, digon teg. Oes, yn bendant. Na, maen nhw'n gefnogol iawn yn dyn nhw. Maen arbennig iawn, maen nhw wedi prynu lot o stoc. Ond fel o'n i'n deud, maen nhw'n magu ohonyn nhw, dyna sy'n bwysig de. Yn union. Prynu a magu. Dydy'r gwaed ddim yn mynd yn wastraff. Yn union. I ni'n gweld wedyn Hugh Jones, 145 yn Cod y Pellter, a wedyn mae da ni Angharad Bryn Glas. Ie, wel, cefnogwyr. O Boderwyd. Cefnogwyr. Ni'n gweld Will i thad ar yn pwysyn, y pwynt sylwebu. Ydy, tad. Ie, yn gefnogol iawn i'r gwartheg Du, wedi bod eriod. Wel, es mae'r ffair mae wedi cychwyn dwi'n siŵr blaen, dyryn. Ydyn. Bob blwyddyn yn ddiffael. Ac Angharad just yn cael chydig o draffer, just i gael y Bustach i ddod fyny nawr i'r canol. Dydy. Mae gymaint y digwydd yn does Arfon. Goleadur, baneri i'r bobl. O dawelwch y ffarm adre i'r bwrlwm yma, mae'n rhyfeddol bod nhw'n bafio gystal. Wel, o'n i just yn ei weid, mae'n gymoliaeth mawr i chi fel arddangoswyr ar ôl oriau waith i chi roi fewn i gael nhw i fod fel hyn. A natur y bryd hefyd, ynddo? Yn union. I ni'n gweld Angharad yn dod i'r pwynt sylwebu ac heibio ni, ond 136 sydd yn y safle cyntaf yn o bryd. Mir Owen o Gonwy. Ie, mae hwn yn Bustach da, dydy gwir. Gwneud chydig bach, o ddiddordeb yn hwn, oherwydd tarw dyn ni wedi fagu di dad o, dydy gwir. Fel wir, wel. So, a mae Emyr yma'n feistar ar baratoi, ynddo. A mae'n, chymod,
dyna sy'n arbennig amdano. Dyma rannu fel mwyaf, ond sbiwch ar y pwysau, de. 652 y pwysau. Anhygol, wrth edrych fan hyn wedi, ti byth yn pwyso 652 nes ydi. Dyna un o'r ragoraethau gwertheg Du Cymreig. Mae nhw'n pwyso. Twyll yn dod yn ie. Oes, mae yna dwyll yn nhw. A mae'n gig o fanna, does. Ych ar darn ôl, mae'n goes ôl arbennig arno. Llawnder o gig. Gig ym mhob un cornel. Ac ni'n gweld y beirniad Jason Wirham yn dod fyny unwaith eto i gael un edrychiad bach arall yn pwyso gynmesur. Tybed a fydd newid. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid. Dwi'n meddwl mae'n sticio at y drefn yma. Ie, mae wedi codi fel. A dyna ni. Mae fe'n hapus i feddwl ag Emyr Owen felly. O gonwy yn mynd ar garden goch yn y dosbarth cyntaf yma i'r Bustach Du Cymreig. A mwy o Bustach Dion ar y ffordd ac arfon am y tro. Diolch o galon. Diolch yn fawr.